В медресе при мечети имени Устаза Кунта Хаджи в сельском поселении Гамурзиево прошла республиканская олимпиада на знание грамматики арабского языка среди учащихся духовных школ Ингушетии. Муталимы Назрановского, Джайрахского, Пригородного, Сунжинского и Малгобекского районов, пройдя сначала местные этапы, предшествующие итоговому конкурсу, состязались за призовые места. Для более правильной оценки знаний среди претендентов жюри составили для первого этапа один и тот же вопрос для всех студентов. Работала система таким образом, что в экзаменаторскую приглашался один участник и, ответив на вопрос, оставался в зале так, чтобы исключить возможность подготовки других молодых людей к данному тесту. Далее следовали более сложные задачи в письменном и устном виде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля хайри халқиллахи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Амма ба'ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ала ва баракатух. Тагын ханара чак вала жехара мехдаqa яхжа республиканский этап берс. Сол халга шиши белгулдаш диношка ха районе Молбекир Радулдан Малгобекский район Сунжинский Назрановский район город Назрань МО Алсох. Пригородный район Цепханна Яхжайро ха районе Тулмбяха болжба муталмыш схужри цанкеш дал أنا دي خرد اللادر تاشوشي رأيوني كوت بين رجع تغن أوزداق واتشبر رأيوني إجيتش غانا حق دي خاطر جدر داي حيدحتا هار حجينا خاطر جدر حتا در صار خت دولج دو خاطرش تا قباقر خاطر درش بليتش تخاطر وقت دروخ تصدق خاطر جيك زيك إلي يجدر ملاش أرا إخ بيش دو خاطر جدر مثلا تصدق شخيتا وقت دروخ مثلا إيش أجمد تيجي جير حنياش دربحن فدر تار قيتم إلي تجين ثاني تار بوه برمشت بلغل دادوش وزداق ملا ساشو بركلخ ويليل درجدر ديال دين بحن دولش حمد أدم قاعد ديال دين خلچه تار قاعد ديال قخيتم ب أدم نيس غد قيمة دينا يلسم الغد وين لوجدر أزد دقة دولش دا أدم نيس جنوق أكتر بس خلص دا وين لوجش بس دل لينا نيس جنوق أدم يلسم لين أهل يبولب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. В состав жюри были приглашены представители духовенства. Председателем выступил кади Республики Ингушетия Мартазанов Абдурахман, а также алимы Исмурзиев Джабраил Магомед, имам сельского поселения Ангушт Исмурзиев Магомед, ректор Исламского института в сельском поселении Орджоникидзевская Мухлоев Джабраил, а также преподаватели Исламского университета в Малгобеке и других медресе. Мартазанов Абдурахман отметил, что такие конкурсы не служат для определения студентов, которые знают больше. Они нужны для создания здоровой конкуренции, общего развития знаний об исламской науке и арабского языка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. والله طبعا قواش أخيتر فتألش نحون دولجين رشته وغلا يمكره حجرين رشتيقي ديكه بولج بول متعلمجه واشخيت ثاني غير حاجه تخنا واحد يحرش وهن ليرهم طبعا وهز داش ليرهم با وقواس باق ليرهم قالتا يا متعلمجه شيء راشي بوزرده أنا أشمغل بكير سب سغالدر نظرانير مسيوش متجر واشتيها متعلمجه صح شلون أحمدوش متي حقنا وخزداق لسه والجول متعلم سنة دق بيد بال خلق متي قاشن بال معلوماتك سياق أجر تهوساشن بيد بال جده هني ألشة وخزه حقن أخذ عمدة دول أخذ ديتا دول هما وان دعوال تندس لود دواسجة سنة إيل شكر تشة أغلط دولش بالله تندس لود دواسجة بيت إيش مهتكي أخذ واشة خيرش بالموت علمش أخذ واشة تهابات تسع شلق باق يرديك يرموه أخذ واشة تورفت هارني أخذ حقنا أخذ داق لاسر بحن دولجة هارني سنة بيت إيش بالش سنة بيت إيش بالش تأخ واخ متعلمشت بلغلدر آخر تخدوق غزو أخش ديك خاطر جوبتيلر تخدوق غزو أخش دلها يرسن منو أخذ تقهمش خوان آلي شولش تحسك أخذ داق لاسش خدمات تصور جتر ديك خوجوا تصور أشت
مو خوش واس ديك خوجو صوريق يرديك خوجو بعد صق همس خوش يلا ير وين مسرين بأور شيء زعين لاري أن واحد ولجة صق سق وغزاق واشخن واس مس وز حمل يمسكوا تخدو غز يحقق داخ أهان لوسو باق ده تعيود شخانة وقتها برواش حق درجة وقتها برديهن إكزامن أولمبياد الدقة أخو يشت أرسمة الأجر وقدافو يودش خان دافو جي أشت هنا بيت ببيان خاتسو. Стремление молодых мусульман принять участие в конкурсе не может не радовать. Они со всей ответственностью подходили к этой задаче. И что более радостно, понимали истинные цели данного мероприятия. خسبيت بالر تكون قصر دق علم أمدر حنسق ديك حجدت خأجدي. أكيد شيء مشتهر أخص دولنا. لا كيد شو يجي إشت أحد داتر حتى إشت ديك واش تعمل دارس كيد شو إشت تعمل. Номинация была поделена на две категории – командные и личные зачеты. В командном туре первое место выиграли студенты Исламского института сельского поселения Орджоникидзевское, второе – ученики Исламского университета города Малгобек, а третье – муталимы Назрановского медресе, где преподает Суроев Исмаил. В личном зачете первым стал ученик медресе, в котором и проходил конкурс Боков Ахад. Второе место получил Мурзабеков Адам, ученик духовной школы при центральной мечети города Назрань. И третьим стал ученик 8 класса, проживающий в сельском поселении Средние Очелки, Акбиев Ислам. Олимпиада по грамматике арабского языка в нашей республике проводится ежегодно, и с каждым годом все больше и больше студентов духовных школ желают принять участие в этом конкурсе. Комитет по делам молодежи также решил поощрить молодых людей, занявших призовые места, и вручил им ценные подарки. Хамхо Мухаммад, пресс-служба Духовного центра мусульман Республики Ингушетия совместно с радио «Ангушт».